ja minuga on ka Paide linna meeskonna peatreener Vatšeslav Sahovaiko. Vatšeslav, esiteks palju õnne 2-0 võidu puhul. Esimene poolaeg selgelt parem teie poolelt oli, domineerivam. Teisel poolel võib-olla veidi intensiivsus kadus, jäite veidi hätta. Aleksandr Dmitrev tegi ka kõvasti vahetusi ja taktikalis plaanis muudatusi. Milline oli esimese poole plaan, millist sõnadega läksite teisele poolele vastu? Kõigepealt aitäh õnnitluste eest. Ei, ma mõlemad pooled olid head meie poolt, et veidikene oog rauges küll teisel poolel, aga üldises plaanis me jääme kõigega rahul, et meil oli oma plaan olemas ja nägemus nii esimeses poolest. Seal oli kiirust, oli häid momente, kiire avavärav, see näitab head häälestus meie poolt, nii et sõlmiselt kõik oli kontrolli all. Enne mängu protokolli vaadates saime natuke aru, et mis Kalevil, mis plaani nemad auvad praegu. Et ei olnud üllatus, et nad teevad sellise käigu. Ma ei tea, palju õnne minu meeskonnale, 3 punkti, kõik on ilus. Teisel poolel tõepoolest tegelikult mängu ikkagi kontrollisite, Kalev ohtlikuks ei muutunud. Mõned vahetused ka, kas Andre Frolofi vahetus pigem selline lihtsalt taktikaline käik või see käevigastus ka natukene mängis siin rolli, kuidas tema kas järgmiseks mänguks tõenäoliselt on ikkagi olemas ja kenasti terve? Natuke mõlemat, et ta on võitleja ja ma usun, et see mingisugune väike käevigastus ei mängi väga suurt rolli. Et hoiame mängijat värskena ja meil on pühapäeval väga, väga, väga huvitav kohtamine ees. Tahtsingi just küsida pühapäeval ees ootamas FC Flora. No kindlasti väga, väga kõva duell seal. Tundub, et teil on ka juba järgmiseks hooajaks eurosarja plaanid ja lootused või vähemalt mõtted vaikselt ikkagi ilmselt kuklas mõlkumas. Millise plaaniga lähete pühapäeval Flora vastu? No peame natuke mõtlema, et siin muidugi plaan läks natuke untsu. Sander Sinilaid sai kollase kaardi, et see on minu jaoks ikkagi väga uskumatu olukord, et see ebavajalik, täiesti ebavajalik olukord ja näidata kollast kaarti, see on täiesti jalgpalline olukord ja see oli ebavajalik. Eks siis üks mängija on meil eemal, hakkame mõtlema. Aitäh, Vatšeslav, edu pühapäeval!